Las criaturas más gigantes del océano. El útlimo es más grande que un dinosaurio. Número 3. El calamar colosal. Habita en las zonas más profundas del mar y es una de las criaturas más enigmáticas que existen. Puede alcanzar tamaños impresionantes y posee los ojos más grandes del reino animal, ideales para detectar movimiento en la oscuridad total. Número 2. La ballena de aleta. Es un verdadero coloso marino. Su cuerpo puede superar los 25 metros de longitud, lo que la convierte en uno de los animales más largos que existen, incluso más que muchos aviones comerciales. Antes de ver al más gigante, si aceptas la abundancia, comenta dinero, pero si es Dios quien te protege, dale like. Suscríbete y comenta amén. Número 1. La ballena azul. Liderando el primer lugar. Es el ser vivo más grande que ha existido en nuestro planeta. Su tamaño es tan descomunal que supera a cualquier dinosaurio y su corazón alcanza dimensiones difíciles de imaginar.